Assalamualaikum, welcome to my channel. Hari ini aku akan membuat white glue. Dan kalau kalian ingin tahu gimana caranya, langsung saja kita mulai. Let's get started. Pertama-tama kalian membutuhkan clear glue atau lem final gitu, tapi aku pakai micro glue, terserah pakai apa, merek apa aja. Sabun aku pakai sabun Nuvo, bagusnya sih yang metalik tapi aku nggak ada. Dan garam, oh ya masih ada garam. Ini garam ya nih, adik nih, air, dan yang paling terakhir adalah slime activator. Oke, langsung aja kita mulai. Check it out. Oke, ini wadah dan pengaduk. Pertama kita masukin lemnya. Aku habisin aja karena ini tinggal sedikit. Maaf ya kalau ada suara kayak angin-angin gitu karena aku di depan kipas. Lalu kita masukin airnya. Aku pakai satu tutup botol saja, tak usah terlalu banyak. Aduh maaf. Lalu kita aduk sampai merata. Lalu kita masukkan garamnya. Di sini aku garamnya pakai sedikit saja, nggak usah terlalu banyak sih. Aku pakai stick, aku kasih 2 ini aja. Sudah. Ini karya aku sendiri ya. Lalu kita aduk sampai rata. Kita aduknya kuat-kuat ya sampai garamnya itu benar-benar larut. Kamu paham? Ini aku nggak ada curang-curang atau apa-apa, semuanya. Dia memang agak susah nak larut. Ini udah agak larut. Lalu kita masukin sabunnya. Sabunnya aku pakai satu sendok. Pokoknya harus banyak lah sabunnya. Lalu kita aduk sampai merata. Ini nih aku kasih garam karena teksturnya tuh agar dia jadi bagus gitu. Lalu kita kasih slime activator, aku kasihnya 1 tutup botol tuh. Kita aduk sampai merata. Kamu ini tidak akan buka lagi. Kau mengerti? Ibu, sudah bagus. Kasih sayangmu pada menantumu sepertinya tidak terbatas. Bukankah kau pernah mengusirnya dari rumah? Kita aduk sampai dia teraduk sampai rata. Ini dia sudah menggumpal.
sudah jadi. Dia memang teksturnya cair gini, white slime. Dia seperti barrel, seperti jingle slime, tapi ini bukan dua-duanya. Tidak perlu, kau telah cukup melayaninya. Sekarang giliranku. Dia lumayan setinggi sih. Simpan baju-baju ini di lemari ya. Kita akan mengenakannya untuk pernikahan saudarimu nanti. Pandu, kau mau teh juga? Tidak, Bu. Ya sudah. Ini sudah jadi ya. Maaf ya tadi HP-nya kesenggol. Ini kalau kalian tidak mau itu aku kasih trik. Kalau kalian nggak ada baby oil atau begitu kasih trik, kalian tuang saja slime activator. Kalian tunggu selama beberapa menit. Ini kalian tunggu aja kira-kira berapa menit. Kalau aku tunggu sampai 2 menit saja. Ini kan jam 5:11, jadi 13. Tunggu. Menteri Dalam Negeri siap mempertanggungjawabkan putusannya. Ini udah 13 ya. Jadi ini sudah tidak begitu lengket. Tapi kita aduk dulu. Kita mainin di sini saja. Dia cair banget. Anda kembali di Kompas Petang, Saudara. Sejumlah perdebatan muncul terkait posisi Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok yang masih aktif menyandang atau aktif kembali menjadi Gubernur DKI Jakarta meski berstatus sebagai terdakwa. Dalam rapat dengar pendapat antara Komisi 2 DPR Ini sudah jadi dan aku biar agar dia nggak itu lengket, ada sejumlah kejanggalan kalian biarin selama 3 hari. terkait Aku kasih contohnya. sebagai Gubernur DKI Jakarta. Menanggapi hal ini, Menteri Dalam Negeri tetap pada keputusannya untuk tidak menonaktifkan Ahok sebelum proses hukum selesai. Ini contohnya, cuman ini aku kasih glitter. Ini dia nggak lengket lagi. Basuki Cahayapurnama terus bergulir. Mendagri terus didesak untuk menonaktifkan Ahok karena statusnya sebagai terdakwa. Jadi aku mau dalam campur. kasus dugaan penodaan agama. Apa maksud sebenarnya dari Mendagri yang masih mempertahankan Ahok pada posisinya? Sudah bergabung di studio Kompas TV Menteri Dalam Negeri Cahayapurnama. Selamat datang, Pak. Terima kasih sudah menyempatkan waktu di Kompas Petang. Ini sudah masuk, jadi aku ingin kasih. Karena gubernur itu diangkat dengan kepres dan diberhentikan sementara atau tetap oleh kepres. Tidak oleh kota, diskresi. Anda biar selama 3 hari ya. Pada posisi kasusnya Pak Ahok, tetap saya berpedoman Oke, makasih. Assalamualaikum, jangan lupa like, maupun comment, ada dakwaan and subscribe. di Pengadilan Jakarta.